Ay, basa. Wait lang. Basa. Ay. Basa. Ah. Ay. Ano man? Ay. Basa. Basa. Oh. Oh, puta. Ano yan? Butat. Hindi marunong. Ah. What? Barad. Trip lang ng mga lalaki. Ay. Ay. Baliktad. Ayun na pala isa pa. Barad. Nakadali naman. Tao. One pa. Nakubi kasi nakubi. Ulit. Ay. Kasi ng trip. Bad trip. Pulinat. Ay, ulit. Ay. Spice pa. Ay. Perfect. Dumulas. Ma, ikaw. Lintong. Ma. May hayop po. Oo, wala kaming pahi. Hayop kayo. Ay, ulit. Oh. Ay, mama. Ikaw. Li. Ay. Ulit. Ay. Ay, butik yan. Wait lang. Di ba? Duling. Ay. Ikaw. Uwi na tayo. Tama na yan.